Basapi Teronpi aphan Richard tokbi kerap kepajir da. Muni da kaya longke maduta kecini ne kisung ke phoke. Kumat ne ke amekawe kumat ne ke akeng kiso. Lason si kapre kiso per thialong kisung ke phonang dokpi khangjang. Lapen ke kethe kidinga tuma phanta kerap ka johangta dokpiklo. Lason si pini ni phai trok arni lakhang kora trok duar bagrim AC constituency yang kang kahora Chandra Singh rong pia rong amekar kad Mohan Teron lapen sangpi Rebecca Sinar pia supi Basapi Teronpi amek kawi pen ajok kedam tang chitia chiklo Richard tokbi aphan kerap ka johang news channel tinalong berta paklang pon lason si Richard tokbi ta theklong si pini kahora BJP local committee president Dhoniram rongpi secretary Rostom rongpi lapen Arya Sanghwatum pingkhat ponsi ameka veya bangpi aphan kerap pajirda lapen lapu Basapi Teronpi ke apo achekleta avelo lasi apai Rebecca Sinar pia bang lapuson kisung thekti kahun Richard tokbi kerap nang pajirapot ningarong pik anloputa pherangkia thengno chithandon lapen Richard tokbi aphan nilitum ke arna masonsi thek ponlong lo puta pherangkia thengno ningje pon lapen choro thek thedar lo ningkarong ong ningkaching sam ong ke puta ningje pon thu lasi nilitum ke Richard tokbi aphan rabdun thek the alar ke arna maphan si hodai pilo arnam le palangdun vernang puta arna malong hirjume hangpi dun thu lapu rada thengno thandun pen ke Anso sayar nama hirjume padover nang puta choro pajirpon. News Day Report Karbianglong 24/7 News. Nilihin pen kachoro ke ha salbura kiso huta nili chuning ri pen nang rabdun lo ako non ta jo nili so ameka ve tani li chuning ri si bang savet si ta bang ang rabdun lo la si Richard tokbi aphan tani li akiro pilo anso se la nili tum do tegang bong nang kiparap dun dia phat anso se anam pen hirju me ke papi dun dia phan si nilihin pen churulo tangte nali tumge dage hemge bangan dolo nili tumke bang hini vechida nili somar bang krehini ke bang kre sidam lo anke non la tibi nu vetum puli anta ka dilang anta la ana jak pen ke asa basu ba ki jo churu long lo sita no na bang ke jo ameka vi pening kan ko thong pet salbura ke jo hutala na lo bonta nan ke ni li hong vet lo an ke ni li chola na thek chola hon thek si ni li Richard tokbi aphan akithe tuma phan ki ding to phan tani di kardom ka chohang ike ni li tum dang ni akayang bong nang ke parap dun ji nang pasitu dun ji aphan la pen akithe tuma phan tani di la pusi chorap chuhang bom lo chuning ri bom lo bang nang rap lo asabe sitan ba aseka sekta nang rap dun bom lo la si nilige alang li phansi ka dom pajir lo